Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ Ног азы бӕрӕгбонмӕ сӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой. Хӕдзӕртты кӕртытӕ саив кодтой алыхуызон хъазӕнтӕй ӕмӕ цырӕгътӕй. Дзӕуджыхъӕуы администраци ма сын суанг конкурс дӕр сарӕзта. Ӕркасты уыд ӕртӕ номинацийы. Хуыздӕрты сбӕрӕг кодтой коммерцион уагдӕтты, бирӕуӕладзыгон ӕмӕ хи хӕдзӕртты хсӕн. Чи фӕуӕлахиз, уый сбӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг. Дзӕуджыхъӕуы Тургеневы номыл уынджы Ног азы бӕрӕгбоны агъоммӕ цӕхӕртӕ скалдта. Цӕрджытӕ йӕ алы сурӕттӕй ӕмӕ цырӕгътӕй срӕсугъд кодтой. Касаты Руслан йӕхи хъаруйӕ саив кодта сӕ уынг. Йе схӕгтӕ дӕр ӕм фӕкастысты, сӕ бон цӕмӕй уыд, уымӕй. Руслан куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ тынг фӕндыд адӕмӕн Ног азы бӕрӕгбонмӕ циндзинад балӕвар кӕнын, цӕмӕй сӕ зӕрдӕтӕ райгонд уой. Ӕмӕ уыцы хъуыддаг йӕ къухы бафтыд. Тургеневы номыл уынг банымадтой ӕппӕты рӕсугъддӕр ӕмӕ аивдӕрыл. Фыццаджыдӕр ацы хъуыддаг конд уыди мӕнӕ сывӕллӕттӕн ӕмӕ Ирыстоны чи цӕры, уыдонӕн, цӕмӕй сын хъӕлдзӕгдӕр уа Ног азы. Ӕмӕ цыдысты адӕм, уыдтой, сӕ сывӕллӕтты дӕр кодтой ӕмӕ сын ӕхсызгон уыди, ёй тыххӕн конд уыди уыцы хъуыддаг. Фыццаг бынат ӕрцахстам фарон дӕр, фыццаг бынат ӕрцахстам ацы аз дӕр, ацы аз дӕр, ацы аз фылдӕр уыди уже нӕ, нӕ бакуыст фылдӕр уыди, дыууӕ мӕсыджы скодтам ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕй федтой ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди уый. Ӕцӕг ног азы аргъау сӕ кӕртыты сарӕзтой бирӕфатерон хӕдзӕртты цӕрджытӕ дӕр. Уӕлдай цымыдисаг сӕ саив кодтой Ларионовы номыл уынджы хӕдзары цӕрджытӕ. Сыхӕгтӕ сӕ кӕрт барӕсугъд кодтой иумӕйаг тыхтӕй. Сӕ кӕрты аивдзинад сын банымадтой хуыздӕрыл горӕты бирӕфатерон хӕдзӕртты хсӕн. Коммерцион уагдӕтты хсӕн та хуыздӕр разынд чырӕ телефонтӕ уӕйгӕнӕн дукани. Мы подвели входящим. Конкурсы хатдзӕгтӕ скодтам, уӕлахиздзауты та сбӕрӕг кодтам бӕрӕгбӕтты фӕстӕ. Адӕм бацархайдтой, саив кодтой сӕ хӕдзӕрттӕ, кӕртытӕ, сӕ кусӕн бынӕттӕ. Тынг ӕхсызгон нын у, адӕм бӕрӕгбонмӕ сӕхи бӕстонӕй кӕй бацӕттӕ кӕнынц, уый. Уӕлдай ӕхсызгон та нын у, ӕмӕ нӕ горӕты ӕппӕт цӕрджытӕ уыцы рӕсугъддзинадыл кӕй цин кӕнынц, уый. Конкурсы уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой дипломтӕ ӕмӕ хцайы премитӕй. Мадзал аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ конкурсы архайджыты нымӕц азӕй-азмӕ фылдӕр кӕны. Уынгтӕ ӕмӕ кӕртытӕ та аивдӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр. Горӕты администрацийы куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй ног азмӕ хӕдзӕрттӕ, кӕртытӕ ӕмӕ уынгтӕ аив кӕнын сси бӕрӕгбоны традици. Уазиты Зӕлинӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.